e rube kina ena kau. Na Dauveibuli na iVakabula na noda Kalou. E vaka ga na tau ni uca, wai ni matadra na agilosi. Ni ra sarava nona rarawa na iVakabula. E rawa mera kauti koya tani na agilosi mai na kauveilatai. Ra vagagalu ga ni ra waraka na nona lewa. Tamaqu, cava ga ko biuti au kina, rarawa meu sotava taudua ga. Na lomalagi kece era cuva galugalu ga. Ra cuva sobu ena tagi agilosi ni ra raica. Na iVakabula ni rube ena kau, ena vukuna. E vuki tani na matai Tamana. Ni sega ni raici koya rawa. Na Luvena e dua bau ga, ni mai mate vakaca. Ni laki dromu na siga, buto mai na vanua. E rogoci na domo ni kaci, Tamaqu sa oti vakadua. Mo solia wale nomu bula. Mo Luvena talei tu mai talega, bula tawamudu mai kea. Mo Luvena talei tu mai talega, bula tawamudu mai kea. Kevaka sa sega ni noqu ivukevuke ko Jiova, tawa ka masu, me kakua ni rawai kemudou na bere dina ga, sa gu na yalo, ia na yago sa malumalumu. Dau vakatawa ka masu, dau vakatawa ka masu, dau vakatawa ka masu. Na Kalou e kilai au, noqu nanuma e matata tu vua. E dau rogoca na noqu tagi, wai ni mataqu e kila ni drodro. E raica na noqu rarawa, meu vuni vakacava mai vua. Ni sa Kalou ka tamata wale ga, ia e buli au ena ligana, au talei vua na nona loloma au druka kina, niu a cala vua, ia vosota Vosota. Right. Ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu sa veikidavaki ena mataka nidai. Dua na mataka e vakarautaka na Kalou vei keda. Vakavinavinaka ni sa nona ga na Kalou na lewa. Sa me dua vei keda ena tarova rawa. Eda sa vakarorogo tu ga ena dua na lewa. O tou lewa oti kina na noda Kalou ena loma ni vuvale. Sa mai biuti keda na kada. Da dau veiqaravi, da bula vata ena dua na gauna. Vakavinavinaka ni dau vaqo na irairai ni Kalou. Vakaraitaka tu vei keda. Baleta ni sega ni o na kila na siga o na lako kina ena mata ni Kalou. Tukuna na iVola Tabu sa solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova, me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Qase o Jope ena nona ivola 14, tikina e 5. Sa loku tu na noda siga, ka sa tu ga ena ligamuni na iwiliwili ni neimami vula. Ka ko ni sa lesia me kakua ni sivia na kena iyaloyalo. Au via tukuna vei keda, noda gauna e kila tiko ga na Kalou. Ena noda tiko kei na noda lesu tale kei na noda koro vou, vakarautaka tu na Kalou me noda ena veigauna kece ga. A cuva na masu. Vakarau me keimami lai qarava lotu ni veitalaci vei ira na nomuni vada. E otioti na nona lotu ni vakavinavinaka. Ka ni siga nikua, a cabe tiko mai na vuvale ni veiwekani me keimami mai vakavinavinakataka na bula yaga ko ni solia na Kalou. Sa mai qaravi itavi kina loma ni nodra vuvale, loma ni vanua, na matanitu kei na lotu. Ena itavi kece ga keimami qarava, sa oga oti kina na nomuni vada. Keimami vakavinavinaka ni ko ni sa kacivi ira lesu vei kemuni. Keimami sa vakarau mai talaci ira ena mataka nidai. Ni vakarau mai vakasukai tale na qele ki na qele, na nuku ki na nuku, na soso ki na soso. Ia na yalodra sa tu ena ligamuni ena siga nikua. A kalougata na veika kece ga ni vakayacori siga nidai. Sa na vakarau biu vakadua na loma ni vuvale oqo, neimami Turaga. Ena mataka ni siga nikua, keimami na lai sota ena mataka vou ko ni vakarautaka na Kalou. Neimami masu ni vakavinavinaka, na bai na nomuni serau ena yaca i Jisu na Luvemuni, neimami isoro, neimami iVakabula. Emeni. Ia. All right. Seni au. Au sa gadreva saka na mataka edaidai meu cavuta mada e vica na tikina mai na ivola sere ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. E vica na tikina mai na iVola Tabu me na kauti keda yani ki na lotu ni vavinavinaka eda mai tiko kina ena mataka edaidai. Na ivola i Joni na iapositolo na wase e 11 mai na ika-25 ni tikina ki na tikina e 26. Kaya na iVola Tabu: Koi au na tucake tale ki na bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate ena bula ga. Ia ko koya yadua sa bula ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Joni 3:16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa e dua vei ira sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Na imatai ni Timoci na wase e 6 na tikina e 7. Sa sega na ka eda sa kauta mai ki vuravura, a sa dina sara ni sa sega na ka eda na kauta tani rawa. Na qase o Jope na wase e 1 na tikina e 21. Sa solia ko Jiova, ka sa kauta tani ko Jiova, me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Vola i Paula vei ira na kai Roma na wase e 14 na tikina e 7 ki na 8. Kaya na iVola Tabu: Sa sega e dua vei keda sa bula ena vukuna ga, se dua sa mate ena vukuna ga. Io, kevaka eda sa bula, eda sa bula vua na Turaga. Kevaka eda sa mate, eda sa mate vua na Turaga. O koya gona, se da bula se da mate, eda sa nona ga na Turaga. Na iVakarua na kena wase e 33, 27. Sa nomu itikotiko na Kalou, sa sega ni yalani na nona gauna, ka sa dodo tu e rukumu na liga i koya sa sega ni oti rawa na nona bula. Aisea 43:2 kei na 3. Ni ko sa lako ena loma ni wai, au na tiko kei iko, kei na loma ni uciwai, ena sega ni luvuci iko. Ni ko sa lako ena loma ni bukawaqa, ena sega ni kani iko, ena sega tale ga ni kati iko na yameyame ni buka. Ni sa i au ko Jiova, na nomu Kalou. Aisea 41:10. Kakua ni o rere, niu sa tiko kei iko. Kakua ni ko taqaya, niu sa nomu Kalou. Au na vakaukauwataki iko, io, au na vukei iko. Io, au na tokoni iko na ligaqu imatau sa dau dina. Ena yaca ni Kalou levu na Tamada, na Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. E kidavaki saka tiko ena tikotiko vakaturaga, na tikotiko na gone turaga na Vunisalevua na Tui Vualiku. Kidavaki saka tiko na vuvale vanua eda sa mai tiko. Burebasaga na nodra itikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu. Matanitu qaqa veiwekani na Tovata kei na Burebasaga e va. Kubuna na nodra itikotiko na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Na veitokani vakayalo ena vuvale vakalotu, na lotu i Jisu Karisito. Na duidui ni mai veisoqosoqo lotu eda dabe ena siga nikua. Au sa mai veikidavaki saka tiko ena yaca ni noda Turaga ena mataka edaidai. Da vakavinavinaka ni vakarautaki na draki ena lotu ni vakavinavinaka ni vakasuka qele vua na marama vada sa mai davo galugalu ena keda maliwa ena mataka oqo. Sa dina tiko ga na iVola Tabu. Sa sega ni dua na ka e caka me sega ni cakava na Kalou. Nodra mai kacivi na marama vada. Era kilai ena vanua oqo. E kilai ira na qele oqo. E kilai ira na veika bula era tiko oqo. Na nodra kilai eda mai soqoni vakaveitokani kina, vakaveiwekani ena mataka edaidai. Sega ni ka vakacalaka na nona ituvatuva na Kalou. Era tuvatuva beka na dua beka na soqo, dua beka na oga na nomuni vuvale. Ia sa boko na ivakasaribaribari ni nodra cina. Era sa lesu vua na Kalou. Ra mai vakatasausa ena dua na gauna. Eda sarava na nodra vakatasausa ena loma ni vuvale, loma ni lotu. Daidai eda sa mai vakaisaisataka na veika lelevu era sa mai cakava ena loma ni lotu, na vuvale kei na kena veiwekani. Noda ituvatuva ni lotu ena siga edaidai. Sa tiko ga na veitikidua eda sa ciqoma tiko. Meda na kauti keda yani ena lotu ni vakavinavinaka ena siga nikua. Ni oti ga na imatai ni sere, eda na qarava tiko na Kalou ena masu. Tacake, dua tiko na sere ni tacake. Wiliki saka tiko na noda lesoni. Oti saka na wiliki na noda lesoni, ena tau saka tiko na vosa ni veikidavaki. Oti saka oya sa na dua saka tiko na vosa mai na vanua. Taqali Aurora Kacikaci ena yavusa Vugalei. Sa na qai laga tale tiko na noda sere ni vakavinavinaka. Dua tiko na tikina vakayalo era na vakaitavi tiko na iliuliu ni tabacakacaka tiko Bau. Ka na qai tini tale tiko na noda lotu ena sere ni bera ni da qai vakacavara yani ki na nodra vale vakarautaki me ra lai moce vakadua kina. Era na waraka na nona lesu vakarua mai na noda Turaga. Ni tiko sobu saka na yavusa vakaturaga. Tiko sobu saka na veivuvale vanua na nodatou loma ni tikotiko. Au tucake meu veikidavaki. Kau vakamacalataka vakacaca na ituvatuva na noda lotu. Eda na qarava tiko na lotu ni vakavinavinaka ena mataka edaidai. Sega ni balavu, sa vakasa tiko na kena levu. Sa tomani ka vakarui na noda lotu ni vakavinavinaka. Sa raica vata na sere levu na ika-190 ni sere. 190, dau tiko vei Jisu, dau masu vua, me nomu na yalo sa savasava. Wilika na ivola tacake edai, vei koya sa mate e kauveilatai. Kevaka sa donu na naba ni sere, sa sureti meda sa tucake. Me tekivutaki na noda lotu ni vakavinavinaka. Dau tiko vei Jisu, dau masu vua, me nomu na yalo sa savasava. Wilika na ivola tacake edai, vei koya sa mate e kauveilatai. Dau tiko vei Jisu, sa rawa vua, me sa maroroya e gauna ni ca. Sa waraki koya, rai yani oqo. Au rai tauri liga kei Karisito. Dau tiko vei Jisu, gole vua. Na veisiga kece ni bula oqo. Mo drau veiwekani kei Karisito. Na sa valevu na sere, eda sa qarava na Kalou ena masu, meda sa masu. Kemuni na Kalou, keimami sa tacake vei kemuni ena kida ni mataka ni siga nidai. Vakavinavinakataki na nomuni loloma. Vakavinavinakataki na irairai kei vuravura e vakabasikati na nodra yavusa na gone turaga na Vunisalelevu na Tui Vugalei. Ena siga nikua na kena tiki ni siga ni neimami Turaga, ena loma ni vuvale, na nomuni veikacivi ena vica na siga keimami lako sivita. Keimami yacova na kena tiki ni siga me keimami mai vakacavara na bula lagilagi ni veisusu era sa mai cava ena vica na siga sa oti. Era sa tiko yani ena ligamuni ena siga nikua na neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula, na nodra veiqaravi. Dau na gauna era a bucini, dau na gauna era sa tubu, dau na gauna era sa mai se era beta. Ia edaidai keimami sa sarava, sa mai malai era sa yali yani na neimami Turaga. Keimami sa mai vakavinavinakataka tiko ga na waqa qele era sa mai davo galugalu ena matai keimami ena siga nikua. Ia keimami vakabauta na yalodra sa tiko yani vei kemuni na Kalou. Keimami cabora na vakavinavinaka ena dela ni yavusa vakaturaga na veisusu totoka era susugi mai kina ena veigauna sa oti me yacova na mataka edaidai. Sa mai qiri oti ena imatai ni nodra lali me ra roqoti mai vei kemuni, me ra mai vakatabui me ra soli vei kemuni na neimami Turaga. Mai qiri oti tale ga na ikarua ni nodra lali, nodra tubera na kedra isa me ra tauyavutaka na nodra vuvale. Ia nikua na Kalou ni sa mai qiria na ikatolu ni nodra lali, me ra sa colati lesu, me ra sa lesu yani vei kemuni. Keimami dabe ena yalo vakacegu kei na vakavinavinaka. Dina ni turu tiko na wainimate ena loma ni vuvale, kemuni na Kalou dou vakarorogo. Mo ni sarava na wainimata, biuta na loma ni bilo koula, mo ni vakaisaisataka na Kalou na tagi, na mosi ni yalodra na vuvale, nodra sa mai lesu yani na marama vada vei kemuni. Dina ni sa yali ena liga ni veisusu, keimami vakatusa ka vakavinavinakataka ni vuni na veisusu na Kalou. Ena idabedabe sa lala ena mataka edaidai, me ra vakila na vuvale na vakacegu, na vinaka e tiko ga vei kemuni. Keimami vakavinavinaka kina vei kemuni na ka e kaya na ikarua ni Veigauna 29:11. Kemudou na luvequ, dou kakua ni wele ni sa digitaki kemudou ko Jiova. Dou tu ena matana, dou qaravi koya, dou kitaka na nona cakacaka. Ia dou vakamati ga mai na veika e bau vinaka. Na tale vua na ka na nomuni tamata o Tevita. Raica, au na vakaukauwataki ira na noqu tamata ena gauna nodra veiqaravi. Au na qai vakacegui ira ena gauna era vakacegu kina. Na vakalevu na nomuni veisotavi tiko na vuvale. Nodra yavusa na gone turaga na Tui Vugalei ena mataka nikua. Ena veika eso keimami veinanuyaka me mai vakacavara kina nona soqo lagilagi na marama oqo. Keimami sa sarava ni donu mai lomalagi, a donu e vuravura, baleta ni soli na draki, soli na kena yalo. Na veika kece e rawati. Ni ko ni wanono tu na Kalou levu mai lomalagi. Mo ni raica ka sarava ka vakaceguya na yalo era dina ni qaravi kemuni ena veisiga ni neimami Turaga. Na vakalevu na mataka edaidai, keimami na lai vakacavara yani nodra davuke me ra moce vakadua kina. Keimami na lesu mai, keimami na mai veimaliwai valalai ni bera keimami vesuka yani, me na rokovi ka dokai ga kina yacamuni. Oqo na neimami masu. Ni vosa vakalougatataka neimami veiqaravi nikua, kena itikotiko vou, na kena itinitini. Me vakavinavinakataki tiko ga kina o lomalagi kei na kena veiliutaki. Sa cabori na masu ena yaca i Jisu Karisito, na neimami Turaga. O koya sa dau vakatavulica na tisaipeli me ra masu vata ka kaya. Mai keimami mai lomalagi, mo rokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura, me sa caka mai lomalagi. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na lagilagi, sega ni mudu. Emeni. 361 ni sere, na noda sere ni tacake. Meda laga na dabe tiko ga na oti tiko na sere oya. Na noda wiliki tiko na noda lesoni. Vinaka saka vakalevu na sere. Na noda lesoni ena tolu tiko na noda lesoni ena mataka edaidai. Matai ni noda lesoni ena kune tiko mai na Veiyalayalati Makawa. Na vola i Jope na kena wase levu na wase 14. Mai na ikalima ga ni tikina. Jope 14, na tikina ga e 15. Karua ni noda lesoni e kune tiko mai na vola i Same i Tevita, 90, 12 wale ga ni tikina. Kena ikatolu ni noda lesoni, na vola ni Vakatakila na kena wase 14, mai na tikina ga e 13. Au na tekivu tiko ena mataka edaidai na imatai ni noda lesoni na vola i Jope na kena wase e 14, ina tikina e 5. Kevaka sa kune na lesoni oqo, sa noqu itavi meu na vakarogotaka yani vei keda. Kaya na iVola Tabu, ni sa lokuci tu na nona siga, ka sa tu vei kemuni na iwiliwili ni nona vula. Ni kemuni sa lesia tale ga na kena iyalayala me kakua ni sivia. Na ikarua ni noda lesoni, na ika90 ni Same, na tikina ga e 12. Kaya na iVola Tabu, mo ni vakavuluci au, vakavuluci keimami, me keimami wilika na neimami siga, me keimami sa vagolea kina na lewe keimami ki na vuku. Kei na ikatolu ni noda lesoni, Vakatakila 14, na tikina e 13. Kaya na iVola Tabu, ia kau a rogoca e dua na vosa mai lomalagi sa kaya vei au, vola, sa kalougata mai na gauna oqo ko ira na mate era sa mate ni ra sa tu vata kei na Turaga. Sa kaya na iVola Tabu, io, me ra vakacegu mai na nodra cakacaka, ka sa muri ira na nodra ivalavala. Me rokovi ka dokai na Kalou ena rarama ni vosa ni Kalou au vakavoqa tiko ena siga levu edaidai. Sa kena gauna saka me tau saka tiko kina na vosa ni veikidavaki. Kaya na daunisame, raica na kena yaga kei na kena matavinaka, ni ra sa tiko vakalomavata na veiwekani. Kaya au saka na vuku saka ga ni tikotiko na Vunisalelevu na Tui Vualei. Ni vakacau na nodra itikotiko na Vunivalu. Na dua vakabure turaga, marama era sa dabe saka ena mataka ni siga nidai. Itokani vakayalo ena veisoqosoqo lotu eso. Keimami sa dabe saka ena mataka ni siga nidai. Gadrevi me keimami cavuta saka na neimami veikidavaki ena vuku ni lesilesi ni bose Koviti kei na iwasewase ni tabacakacaka saka bau. Drau tiko saka na gone turaga, ka dokai vei au me soli vei au na itutu oqo. Vaka ni se qai mate ni gauna vei au ni dua na soqo ni veitalanoa vaqo, meu cavuta na kena vosa ni veikidavaki. Nanumi eratou sa vakananumi na qase me tauca saka na vosa ni veikidavaki vei kemudrau ena mataka ni siga nidai. Ka levu na vakamalemaleka, rokovi na doka. Na yalo vakaturaga na kena ciqomi saka tiko na itukutuku. Kau saka tiko ena kena dela ni yalo vakaturaga na nodra itikotiko na Vunisalelevu na Tui Vualei ena mataka ni siga nidai. Drau vakaio, drau cavutu saka mai, drau mai cakava saka na lotu ni veitalai. O na marama vada eda sa mai talaca saka tiko ena mataka ni siga nidai. Keimami sa vakanuinui tu ena mataka ni siga nidai. Dua na itukutuku maleka e kau saka tiko mai ena dela ni wasaliwa. Me keimami mai vaqataki kina ena mataka ni siga nidai. Me rawa ni lutu na kena vosa, lutu na kena qele dina, tubu ka kadre me vakavuana tu vei keimami ena mataka ni siga nidai. Keimami mai tiko saka na basubasubasu ni lesi Koviti, wasewase ni tabacakacaka saka bau. Mai tu cake saka na kemuni serau. Mai cavuta saka na vosa ni vakavinavinaka ena mataka ni siga nidai. Sa vaka saka toka ya na kena levu. Vinaka saka. Vinaka, sa tiko saka na noqu gone turaga na itutu vakaturaga na Vunisa na Tui Vualei. Tiko na vuvale veiwekani eda yaco vata tiko mai ena mataka nikua. Ena vukudra na itikotiko mai Kubuna. Turaga na Vunivalu Lotu i Kaba. Tiko cala meu sa dolea na vosa vakaturaga, na vosa vakavuvale, na vosa ni lotu. A kidavaki kina na waqa ni lotu ena mataka nidai. Au malamalaka ni nanumi tu yani na nomudou itikotiko. me mai qaravi na soqo ni veitalai vinaka lada. Sa vakasamataka tiko sa tu sara mai na tabacakacaka o Bau. E yaco yani na itukutuku me mai qaravi na veiqaravi na mataka nikua. Au sa cavuta tiko na vakabalabalaka vua na Kalou. Ni vaqo na irairai ni noda mai tiko vakayalo ena mata ni Turaga na mataka nikua. O ira dua na ka vou e kau tiko mai. Kau tiko ga mai qo na vosa ga ni Kalou. Tukuna na iVola Tabu, a nomuni vosa Jiova sa cina ki na yavaqu ka rarama ena noqu gaunisala. Baleta na vosa duadua ga ni Kalou ena rawa ni na vukica na bula tamata mai na makawa ki na vou, kei na veika dredre, kei na veigauna vinaka, kei na badraki ni bula cava na eda bula kina. Veisautaka na vosa ni Kalou me rawa ni yaco na vinaka kei na kalougata sautu ena veigauna talei sa tu e matada. Kevaka e dua na itukutuku ena rogo ni siga nikua, a sa nona itukutuku ni Yalo Tabu ki vei keda. Tuberi keda ena iveimama ni yabaki, ni vakarau meda kalawa yani ena veimama ni yabaki sa vo tu ena siga. Tiko na nona itukutuku vakaturaga na Vunisalevu. Tiko na vuvale veiwekani. Tu cake meu dole vakalekaleka. Vosa vakaturaga sa kidavaki tiko kina na Kalou ena mataka nidai. Ora ni balavu sa vaka tiko yani. Sa kena gauna saka me tou sa tiko kina na vosa vakaturaga. Na lesilesi ni wasewase loma ni tabacakacaka o Bau. Ni sa bula saka. Tiko saka na vunivalu levu ka cau. Bula taciqu, bula karua, bula karogone. Vuvale vanua, na nodra itikotiko na Vunisalevu, na Tui Volei. Loma ni yavusa vanua duidui, e dui cavuti mai na veiyasai Viti, veivanua turaga. A cavuti tiko e bale kece kemuni cavuti vakaturaga. Dou bula maleka. Matabalavu wale dou veitalanoa. Dou vosota. Au tekivu sara mai Veisamakawa. Au se gone lada sa ma bulubulutaki yani qo, tinadratou na gone qo. E Veisamakawa. Au vanada ra kui Veisa o ira na nodra itikotiko na Vunivalu nei Vata. Au tarogi tiko i lomaqu ni veigauna. Ia, o ira qo era cava? O ira qo na wekadatou. Keimami bale Vunisalevu na Tui Volei, Volei vua na uro qo, uro vuvale vata. Ia na ka e sa cakavi tiko na tamada, o ira tubuda, era sa kacivi lesu yani. I vaqarai me dua vakawati, era ma vosa ki sa mai. O cau. Me vaka e yacova na tinadratou qo. Tinadratou na gone qo. Keirau veitavaleni dina. Luveni yalewa o koya, au luveni tagane. Me yacova meda tiko mai Veisamakawa, me yacova Veisa tokitaki mai na koro vou e Veisavou. E rua na turaga rau tokitaki mai na koro vou e Veisavou. E Veisavou. Noqu momo, na tamadratou na tavalequ, vata na noqu ratu. Rau tokitaki mai Veisamakawa, vua na koro vou. Rau tiko edai. A mai na gauna sara mai bula ratou na gone. Keimami bula vata. Gauna lekaleka ni veisusu. Vakalevu na nodrau veisusu o ira na nodra bubu, o ira na tukadra. E na noqu momo, vata na noqu nei. O ira oqo era susu vakalevu vei ira na qase, vei irau na qase. E vica na vuvale turaga era susu vei ira. O rau na noqu momo, noqu nei. Matai mai na vuvale mai Dakanikula, mai na nodratou vuvale na veitacini. Na vuvale Dakanikula. Ratou na veitacini o koya na gone o Ratu Venaia Levu. Iratou na ganena. Tou qo, tou susu mai vei rau na qase. Me yacova tiko na nodratou tubu cake mai na gone qo. Ratou susu tiko na vei rau na vuvale turaga. O Litiana a sucu mai na yabaki 16 ni siga ni Julai 1962. E mai bale o Litiana na gauna oqo sa yabaki 62. Au vakatautauvatani na nona sucu o koya vata na noqu sucu, au sucu mai na vula o Julai na ika7 ni siga, 1945. Ia na gauna oqo au sa yabaki 80. Kemuni na turaga na marama, Litiana sa qai yabaki 60. Tou bula vata mai loma ni koro Visa. Me yacova na gauna sa vakawatitaki ko Litiana, nodrau sa veidomoni vata i Tamai Bulou. Rau mai veidomoni, au mani tukuna vei rau, drau na vakaveiwatini. Rau sa mani veiwatini na gone qo. Nodrau yavu se lala toka na mai loma ni koro Visa. Au tara mai nodrau vale mai loma ni koro mai na koro. Me yacova ni rau biuta na loma ni koro na koro, nodrau sa dua yani mai na cakacaka vakamatanitu mai na tabacakacaka ni qoliqoli i Durulu. Au mai bula tiko na turaga veiwatini qo. A dua na ka na neitou veidredreti vakavuvale. Au qase na tagane, au gone na yalewa, Litiana. Tou le Lasi Vorosi, Monika, o Litiana, Jone, Toleva, to na luvena. Ia, na nodratou itubutubu turaga, o karua e sala, koya mai leqa na ena koro. Mai leqa ena koro, leqa ena vakacalaka. Gauna ya sa caka tu ko e dau ni misini tu ni bucabuca mai Lakeba. Sa caka tu na tei China, sivi yarataki tu na vanua, sa caka tu na tei Dovu. Dau ni misini tu ko karua e sala. Draivataki tu ko dau ni misini ni sivi yara. Ena gauna ya. Me yacova na nona mai kacivi nona bula, ena gaunisala mai na koro, e dua na vakacalaka. E yacovi na karua oqo. Yacovi me sa ratou mai tu vakaluveluveni yani na veitinani. Me yacova na nona mai kacivi na tavalequ, na tinadratou. Ratou sa mai bula voli na gone vua na nodratou bubu, na noqu nei. Na tinadratou na matanivanua, na Rokarikari. Ratou sa bula, ratou dabe tu. Ia o rau na gone qo, o rau na veiwatini, rau bula vakalevu na loma ni koro mai na koro. A dua na ka na veiqaravi. Tou duavata na kena qaravi, na cakacaka ni lotu, na cakacaka ni vanua, na cakacaka ni matanitu, ni bera ni rau kacivi me rau ma qaravi na cakacaka vaka ni tabacakacaka ni qoli. Me rau ma tomani, veitomani vata na cakacaka i tavalequ. Ka iliuliu tiko ni fisheries ena gauna ya o Jone Vosova. Keitou mai bula vata, voli vata iratou na gone qo ena veigauna taucoko ni nodratou bula. Warai keitou veitawasei rau dua na gauna. Me yacova ena vica na gauna lekaleka sa mai kacivi. Sa mai ratou mai sole na gone na Rokacikaci, dua na tiki ni qele me sa rau teitei ke. A tara tiko na nodrau vale mai na dua na vanua ni teitei mai Bati ni Waisere. Mai Cobo. Rau teitei tiko me yacova sara na gauna a kacivi tu o koya tamadratou na gone qo, o Tamai Bulou. A mai vo tiko o Tinai Bulou, o iratou na gone. Tiko mai vale ena vica na siga sa maka ca. Rau na luvequ qase o Vasiti. Tau ma raici Tinai Bulou tu rawa. Tau koya ma raici Tinai Bulou. Qai o koya sa davo tu ko Tinai Bulou. Se bera au sa qai ro au ma raici koya vana makete, nona teveli vana makete. Au kauta na ke dua na vokete sa ni dau ni ma volitaka tiko na luvequ. Au qai yani sa tukuni, warai, o koya warai qai mai ni siga dai gauna sara e sa tekivu davo kau Tinai Bulou. O Vasiti masu kau koya, tu na koya lesu mai. Mai tukuni vei au ni o nodratou na levu a tauvimate, a vesuki, tauvi koya tiko beka na lamea. Me vara mo ra tauvimate i gone, tauvi keda na lamea. E a tauvi koya tiko na lamea. E tauvi macala, e qai dua na siga o Vasiti sa tu sa ma kau sara vale bula o koya. Vica na siga sa maka sa cabetaki na itukutuku na luvequ oqo. Nona sa kacivi koya na Kalou. Nona sa leqa. Ia, a bau ka ni rarawa toka vei. Rarawa na yaloqu. Kila tiko ni tekivu na nodratou bula na gone. Levu rau na tama na tini. Levu rau na tama. Mai rau kacivi rau na tama na tina. A ratou mai bula vakawati na gone. Mai cavi vua na gauna. E vaka da sa mai cavi toka na mataka edai. Ena sa mai kacivi dau na walu toka tini bula. Ena vegu. Ena siga levu ni siga edai. Au marautaka, au vakamamadataka vua na Kalou ni dua na vuvale kalougata, vuvale maleka. Na vanua rau a susugi, ratou a susugi mai kina. Na ratou maroroi, ka ratou qarave, ka ratou vakayacora vua na cakacaka. Ratou tuberi vakavulici ke. Ena veigauna na nodratou bula vakacauravou, vagoneyalewa, me yaco tiko na gauna na nodratou bula vakawati. Ia sa mai yaco tiko na veikacivi ni Kalou. Sa vakamalamalekataki vakalevu. Ni sa dua na itavi levu sa rau mai qaravi rawa na veiwatini, o tamai Bulou, i tinai Bulou. Vaka kina kena vuvale. Ratou sa mai bula tiko na gone. Marautaki vakalevu. Ni warai cavuka rawa na isema oya, se isema yani. E veigauna sa maka rau buto bula mai kena qase, rau mai bula na turaga veiwatini, rau mai bula na luvedrau. Mai bula veimaliwai tiko. A tu na veidredreti levu. Ni kacivi na dua na bula, ratou raici tiko na gone. Dredre ni bula ratou a susugi mai kea vei iratou na nodratou bubu. Kei na tukadratou. Veiyabaki sa maka. Ni Bulou. Kila tu na vosoti. Vosoti na wekamu, na vunivalu ni vakacau. Na vosoti tu na wekamu. Na vunisali na tiko. Raici koto na malumalumu. Nuitaki na veivosoti. Noni qai yani. Kemuni kerea tiko na Kalou me na lomani iko. Ka maroroi iko. Vakalougatataki iko. Ena veivuke ni veisusu tiko na gone. Ena vuku ni veiqaravi levu dou sa mai vakayacora. Na lewe na vunivalu ni vakacau. Na lewe na vunisali. Ni masu, ni na kalougata tiko na vunisali yani. Kemuni na vuimuri yani. E dua na gauna vou qo na masu toka. Ia sa nuitaki tiko ni salamuri iko na loloma ni nona veivakalougatataki na Kalou. Vakalougatataki vua na kena nodratou bula na gone, nodratou bula na ganemu. Rau na kunea tiko na bula, kunea tiko na vakacegu. Ni vakarautaki tiko na bula vua na Kalou. Ia na masu na wekamu liu na kalougata tiko. Nomu qai uta masu toka yani. Ena vuravura vakarautaka na Kalou. Io, tiko saka na gone turaga na liuliu ni tabacakacaka Bau, Vakubuku, Vakatawa. Tiko saka na vunivalu ni veivakacau. Mai cavuta vakalekaleka e vica na itukutuku baleta na luvequ sa davo toqu. Tiko na vunisalevu, me weka ni vuvale vanua. Veicavutu mai na veivanua e Viti. Ko bula na vanua ni tiko bale Vunivalu e Tui Kana. Burebasaga, na marama bale Roko Tui Dreketi, o turaga Vunivalu. Tovata sa mai liga tu ni veiqaravi, nodra iteki tu na vunisala levu na tu i muri. E loma ni koro isa. Me cavuta tiko vica na vosa. Veivakacaucautaki tiko, vakaveimataki tiko na itavi sa mai qaravi rawa tu na ivuloa. Sa vosa tiko vata kei. Sa cavuti tiko na vakavinavinaka ena vuku saka ni vosa ni vanua, vosa vakaturaga. Sa mai vakasavuti tiko na noda lotu ni vakavinavinaka na mataka edaidai. Eda vakabauta ni na solia saka tiko na vakacegu ena itukutuku ni veivakadeitaki. Era sa vakadewataka saka tiko na matua saka na nodatou yavusa vakaturaga. Ena kena vakacaucautaki tiko e dua na bula yaco. Era sa mai liu vua na Kalou. Na noda sere ni vakavinavinaka. Sere levu na 247 ni sere. Sa sureti meda sa tucake. Vakavinavinaka tiko na vosa ni Kalou. Na vakalevu na sere. Sa gole i vua na Kalou ena masu. Kemuni na neimami Kalou, ko ni sa lewa na bula kei na mate. Sa nomuni na lomalagi e cake kei na vuravura oqo e ra. Sa sega na ka e neimami na tamata. Sa sega tale ga na neimami lewa e vuravura oqo. Baleta ni ko ni bulia na vuravura ka vakatikori keimami na Kalou, me keimami mai tiko ka cakava na lomamuni kei na nomuni inaki. Tu tale ga vei kemuni na lewa mo ni kauti keimami lesu, keimami lesu yani ki na neimami koro ko ni sa vakarautaka tu na Kalou mai lomalagi. Sega ni neimami koro oqo me keimami mai tu vakadua kina. A dua ga na vanua ni vakavakarau Vakarautaki na bula, vakarautaki na ilakolako, vakarautaki na ka kece ga me keimami lesu yani ki na nomuni serau. Vakalougatataka na lotu ni Veitalati edaidai. Keimami kerea ka duguca na mana kei na sau. Kaukauwa mai lomalagi. Kaukauwa sa tadola oti kina na ibulubulu. Sa druka kina na mate. Sa tucake kina na Karisito ena kedra maliwa na mate. Kaukauwa ya sega ni veisau rawa. Keimami duguca edaidai me rairai mai ena lotu oqo neimami Kalou ena siga nikua. Vakatabuya na loma ni bolobolo oqo, ko na vava ni bolobolo oqo, na doka vuvu ni bolobolo oqo. Tu kina na nomuni agilosi kei na nomuni kaukauwa me ra vakalougatataka na cakacaka bibi a qaravi ena siga nikua. Keimami masu ena yaca i Jisu na Luvemuni, neimami isoro, neimami iVakabula. Emeni. Da vakavinavinakataka na Kalou ena mataka edaidai. Sega ni dua vei keda kila me vaqo na irairai na mataka nikua. Sega tale ga ni dua vei keda namaka me vaqo na irairai ni ka yaco ena mataka ni siga nikua. Duatani na noda ituvatuva, duatani na nona ituvatuva na Kalou. Da vakavinavinakataka na vosa vakaturaga a voqa tiko ena mataka edaidai ena itukutuku ni bula nei Nalada. Kacivi koya na Kalou. Tolu ga na ka dau vo ni sa mate na tamata e vuravura. Vaka na nomu itovo, na kemu yaga kei na nomu vakabauta. Tolu na ka ya dau vo tu mai. Ni ko sa biuta na vuravura oqo mo sa lako, a vo tu mai e tolu na ka bibi ya. A mate vaka e dua, Turaga, itovo vinaka. Se dua dau itovo ca. A dua na ka na noda dau vakaisaisataki koya, e? Se vakaevei? Nona itovo, e? Nona ivakarau. Nona ivalavala. Kei na kena iotioti na nona vakabauta. A mate e dua na tamata, sa qai dau bula tu ga. Na ivakabulabula ni qele me kalougata kina na vanua eda bula tu kina oqo. Dua na italatala, talatala Aminiu Bale Drokadroka. Kena italanoa sa mate sa qai lai bula yani ena nona vanua. Bula sara tu ga i Matasawa. A bula tu na turaga oqo, qai cabe e dua na ualoka ena nona koro. Cabe sara mai ena vanua e bula tu kina na turaga oqo. Tukuna na kena itukutuku, qai lako vakatikitiki na ualoka. Yaco mai na nona ibulubulu, talatala Bale Drokadroka, qai tawase rua na wai. Tawase rua, lai sota tale i cake, cabe cake na koro. E? Au tukuna tiko vei keda, ni ko sa mate, nomu vakabauta e bula tu, e? Ia. Ni ko se bula tiko, lotu sara vakavinaka. Kua ni lotu vakaukauwa, lotu vakavinaka. Kakua ni lotu vakalevu, lotu vakavinaka. E? Vinaka na yalomu, vinaka na nomu veiwekani, vinaka na nomu itovo, vinaka na ka kece ga. Baleta cava? Ni ko sa mate, ko sa na biuta tu mai na kalougata ena nomu vale kei na nomu vanua. A vakarau mai mate na qase levu vakacegu, noda lotu, Talatala Tuikilakila Waqaratu, era sa davo toka i valenibula. A vo tiko e vica na siga me ra sa lako. A sa rai tu ga vakadua vaqo i tuba i Katubaleka. Rai tu ga vaqo i Katubaleka. Ni yaco tiko o Radini. Sega mada ga ni dua na mataka me bau rai mai me rau veitalanoa. Yadra ga vaqo ka sa rai tu ga vaqo i tuba. Oti ga na nona qaravi rai tu vaqo i tuba. A sa rau Radini me lai raica na cava e raica tu na turaga. Sa koso i matana lai tu vakadua sara na vanua raica tu. Tukuna o koya vei Radini, Radini, toso tani vakatikitiki. Kakua ni vakalatilati. Ena vanua rairai vinaka au sa raica tiko. Tarogi koya o Radini, o Cubu, sega ni via raici au, tukuna o koya sega. Vanua au sa raica tu qo sa vanua rairai vinaka. Talei na kena irairai. Na vanua au sa vakarau lako tu kina ena ilawalawa. Kemuni sa na noda vuvale, noda veiwekani ena siga nikua. Ni ko se bula tiko, ni se tu na nomu icegu ni bula, nanuma tiko na Kalou. E? Nanuma tiko na Kalou. Au ni sa musu dua na ligamu se dua na yavamu, ia o sa matadua toka qai o nanuma na Kalou. Se o nanuma mo lai sikovi. E? Ia. Ni keitou sa na lai sikovi iko, keitou sa na lai masulaki iko. Mo sa na liu yani. Noda lesoni ena siga nikua. Au na gadreva meu na vunau kina vakalekaleka ena mataka nidai. Vosota na turaga kevaka ena laulaua vakalada. So na itukutuku eda rogoca na mataka qo. Na itukutuku qo sa warai rogoca o Naliki. E? Itukutuku qo e noda. Na tiko qo na soqo ni veitalaci ena siga nikua. Tolu tiko na nodatou lesoni. Matai na nodatou lesoni e tukuna tiko na iVolatabu, tukuna tiko na qase o Jope, wase 14, tikina e 5. Sa loku tu na noda siga. E? Your days are numbered. Kevaka sa loku tu na nomu siga, a cava o se vakaveitalia tu kina na lakolako? E? Baleta na nomu bula o sega ni lewa. Tukuna o koya sa loku tu na noda siga. Sa tu ga ena ligamuni na iwiliwili ni neimami bula. Kakua ni sa lesia me kakua ni sivia na kena iyaloyalo. Sivi vei? Io. Noqu iulutaga ena siga nikua. Vakarautaka na nomu bula ni se tu donu na nomu ilakolako. Vakarautaki iko sara vakavinaka ni se tu donu na nomu ilakolako i vuravura. E? Kakua ni vakavakarau ni o sa lai tauvimate. Vakarautaka na nomu bula ni ko se bulabula vakavinaka tiko. Tukuna tiko na qase o Jope. Sa loku tu na noda siga. Sa tu ga ena ligamuni na iwiliwili ni neimami bula. Kakua ni sa lesia me kakua ni sivia na kena iyaloyalo. Kemuni saka na noda vuvale, na veiwekani, ena mataka tale nidai, na tiki ni siga ni nomu mate e kila na Kalou. Ena ka e vunitaka matua na Kalou vua na tamata. Na siga ni nona mate, na imatemate e mate kina, na vanua e mate kina, e vunitaka matua vei iko na Kalou. E? O na vakaraitaka vei iko na ka kina. Na siga ni nomu mate. O na sega ni kila. Tukuna na italatala qase ni wasewase o Bau. E qai mai bulu ga na vica na macawa sa oti. A davo toka na turaga qo. A tukuna o koya vei Radini, Radini, rau sa tu mai valenibula. Sa kele tu qo na waqa. Meu sa na vodo kina ena ilawalawa qo. O iko, koya vei Radini. Tukuna o Radini, kua ni kauwaitaki au, au na kauwaitaki iko ga. E? Tukuna, sega, au nanumi iko tiko me daru lako vata. Vakaio o Radini. Io, daru na lako vata. Se dabe tu ga o Radini, sa buto mai vei koya na vuravura. A yali vei koya na rarama, sa vaka sa buto vei koya na vuravura. Sa vakila o koya ni sa tiko na dua na vuravura butobuto. Na nona vakaio ya. E? Me rau sa lako vata. Kemuni na noda vuvale, na veiwekani ni siga nikua. Au vakadewataka tiko na mataka nidai. Vuravura qo, vuravura ni vakavakarau. Kakua ni mai valusi gauna e vuravura. Kakua ni mai valusi na nomu gauna e vuravura. Valusi na nomu gauna na veika caca wale ni vuravura. Marautaka kina na bula ilakolako qo. Kevaka e dua na vanua mo vakalusia kina na nomu gauna, vakalusia na nomu gauna vua na Kalou. Baleta na Kalou e lewa na nomu lako mai, e lewa tale ga na nomu lesu. E? Ena ka e tukuna na iVolatabu ena mataka ni siga nikua. Kena ikarua ni tukutuku. Tukuna na iVolatabu ena mataka nikua. Same 90 na tikina e 12. Mo ni vakavulici keimami me keimami wilika na neimami siga. me keimami sa vagolea kina na yalo i keimami ki na vuku. Cava na yalayala ni bula tamata e vuravura? Vica na yabaki? 70, e? Tukai qo sa 80. Kemuni na noda vuvale na siga nikua. Na veisiga kece o yaco mai, ni o yaco mai na siga nikua, tovolea mo cakava tu na ka vinaka kece donu mo cakava ena dua na siga. Baleta cava? Ni ko sega ni kila na nomu siga ni mataka, e? Ka vinaka kece cakava ena dua na siga. Kakua ni vaqo, au mataka au qai lai veivutuni, qai lai veisau. Na siga ka au na qai lai veisau, meu veivutuni. Sega. Wilika tiko na nomu siga. E? Wilika tiko na nomu gauna ni bula e vuravura. Baleta ni o sega ni kila na nomu lako. Sega tale ga ni dua na lewa e tiko vei iko mo tarova. E au se wawa mada vakalailai. E? E au meu cakava mada qo au qai lako yani. Sega. Na Kalou ni sa via bokoca ga na nomu matanicina sa na bokoca, e? Toro koya na lako mai vakasauri. Na mai kauta tani vei iko na nomu itutu ni cina ena vanua e tiko kina. E? Ke mani ko sa ni kila. Na gauna ena lako mai kina na Kalou me mai kauta tani na itutu ni cina qori. Kauta tani. Ni sa yaco na nona lewa kei na nona inaki vei keda. Ke bale na vuravura oqo sa vuravura ga ni vavarau. Vuravura ni noda lako vata. Vuravura ni noda veiwekani vinaka. Kakua na caca veiwekani. Kakua na veinaneti. Kakua na veivala. Vuravura ni veilomani. Vuravura ni duavata. Vuravura ni cakacaka vata, yalo vata. Vuravura cava? Yalo savasava tiko. Savasava na yalomu, e? Baleta na yalomu na katuba ni Kalou. Ena gauna oqo. Savasava na yalomu. E? Lako tiko vaqo e veisiga. Savasava tu na nomu bula. Savasava na nomu lakolako. Savasava na ka kece ga. Baleta na Kalou da qarava sa rui Kalou savasava. Kena iotioti ena siga nikua. Tukuna tiko na qase o Joni ena ivola ni Vakatakila. Au a qai rogoca e dua na vosa sa kaya vola, sa kalougata mai na gauna oqo ko ira sa mate, ni ra sa tu vata kei na Turaga. Sa vakacegu mai na nona cakacaka, qai muri ira tu na nodra ivakavakava. Na veilewai lai caka i lomalagi, sega ni dua na ivakadinadina. E? Io. Sega ni dua na ivakadinadina mai lomalagi me vakadinadinataki iko vaka na veilewai ni matanitu. Nomu sa liu tu ga, liu tu iko, era muri iko tiko mai na nomu itovo, na nomu ivalavala, na nomu ivakarau, na ka o cakava, ka o cakava vuni, na ka o cakava votu, na ka kece ga ko cakava tiko ni ko se bula, era na muri iko tu ena ilakolako oqo ni ko sa lako vua na Kalou. Se vaivi? Io, e? Sa lai na lako. Vaka sa lako tu dua na kari. Liu tu ga na ose. E, a muri tu ga na kari. O, tu e kece tu ga yani. Tu e kece tu ga yani o iko. Na ka kece ga o cakava ena vuravura. Ia tukuna tu ga na iVolatabu. Kalougata na tamata e mate, se vaivi? Io, keitou tou rerevaka tu na mate. E? Tamani voro, ni sa volaka tiko ni mate, dua na ka na tamani voro. Voro vaka tiko iko ni o mate. Baleta cava? Baleta ni warai tiko ni vakarau. E? Nomu ituvatuva ena veisiga me tiko kina na mate. Ni o lako tiko na veisiga, o qai veikau, se o qai na makete, se vei na vanua o qai kea, namaka tiko iko na mate. Levu na iulubale ni dau solia. O koya e mate ni usu, o rai sa mate na. E? Io, sa kacivi koya na Kalou. E coqa. O rai sa mate na. Sa kacivi koya na Kalou. Au vakanuinui tiko vei keda na lewe ni vuvale na siga nidai. Ena itukutuku lekaleka ni veivakadeitaki e cavuta tiko na qase o Joni, sa kalougata mai na gauna oqo o ira sa mate ni ra sa tu vata kei na Turaga. Vinaka meda sa vakatotolo tiko vei. A dua na ka na veika caca sa tu e vuravura. Vakatotolo yani mo masu tava na nona vakacegu na Kalou. Ia. Kena dani se tu na nomu itavi, right? Tiko na nomu itavi, se solia tiko vei iko na Kalou. na bula. Ni tiko se solia tiko vei iko na Kalou na bula, ke bale se vo tiko na nomu itavi mo cakava. E? Nomu itavi, tukuna tiko na dua na vunivunau. Turaga, cava na ivunau vinaka duadua? Tukuna na turaga, rua ga. Lomana ga na Kalou, lomamu taucoko. E? Tautauvata ga. Lomana na wekamu me vaka ko sa lomani iko. E? O ni ko lotu, qai ca na nomu veiwekani. E? Ka qo ni o vakasaqara na Kalou, viavia lai agilosi sara, mo lako cake i lomalagi, qai ca tu na nomu isema e yago. Kua, lesu mai vuravura. Lesu mai vuravura. Mai vakavinakataka qo, qai rawa ni ko yacovi lomalagi. E? O na neitou na siga nikua. Kemuni sa na noda vavale, na noda veiwekani na siga nidai. Tukuna, tukuna na qase o Joni, kalougata na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu. E? Vakacegu mai na noda cakacaka. Sa na muri ira tu na nodra ivalavala. Kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na itukutuku lekaleka, rawarawa. Ko ni vakadewataka vei keimami ena siga nidai, me kauti keimami yani ena vuravura valavala ca keimami sa tu kina na gauna oqo. Keimami vakabauta na Kalou, keimami na doudou ga ni keimami lako vata kei kemuni. Ni ko ni na maroroya ka taqomaka na neimami bula, me keimami rawati lomalagi, ka lako yani vei kemuni na Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni tiko. Sa vakarokorokotaki ka dokai ena yacamuni, Jisu na neimami isoro, na neimami. Sa tini na noda lotu ena siga nikua, sere levu na ika 224. Tini kina na noda lotu ena siga nikua. Sureti meda sa tucake. Eda lagasere vakadomoilevu sara ki vua na noda Kalou ena siga nikua. Malumalumu ga. Ka sa ni sa vakarau lai vakacavara vakadua. Cakacaka bibi oqo na Kalou ni vakasuka qele. Sa na suka tale na qele ki na qele. Ia na yalodra sa tu vei kemuni na Turaga. A kalougata na vuvale, na veiwekani. Solia tiko na vakacegu vei iratou na gone. Me ratou kila ni sa dua ga na nodratou inuinui. Sa i kemuni na Kalou ni sa volekati vei iratou ena veigauna kece ga. Kalougata na itavi sa tu me qaravi ena siga nidai. Ilakolako cake kei na qaravi ni vakasuka qele. Maroroi na ilakolako, solia na draki ni vakarautaka na veika kece ga. Me keimami vakacavara na soqo ni ko ni sa tiko ga na Kalou. Vakasikoi keimami na nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma levu na Kalou. Loloma i Jisu na Luvemuni, na vakacegu, na veituberi ni lomani na Yalo Tabu. Na neimami vata vakavuvale ena siga oqo kei na veigauna kece ga. Keimami kerea na Kalou me kakua saka ni mudu. Emeni. Vanua. Lotu qele na siga nikua. Dua na masu. Kalou levu. Kalou vakaiserau. Kalou kaukauwa. Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. Kalou, sa nomuni na veika kece ga. Keimami sa mai tu edaidai me keimami sa mai qarava na cakacaka bibi ni vakasuka qele. Sa na suka tale na qele ki na qele. A yalona sa tu vei kemuni ena siga nidai. A kalougata na itavi vakarau me qaravi. O rokorokotaki kemuni dokai na Kalou. E yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami soqo, na neimami iVakabula. Ni sa takali oti e vuravura na yalona, na wekada sa qai ciba, ka sa tu ga ena liga ni Kalou. Eda sa mai buluta na yagona, na soso ina soso, na qele ki na qele, na nuku ki na nuku. Eda sa nuitaka tiko vakadinata sara bula tawamudu ena vuku ni noda Turaga o Jisu Karisito. Me kakua ni rarawa na lomamudou, dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu. Kevaka sa sega ni vaka kina, au sa tukuna vei kemudou. Au sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou. Kevaka au sa lako vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka mai kauti kemudou mo dou tiko tale ga ena vanua au sa tiko kina. Ko cei me na tawasei keda mai na loloma i Karisito? Ka rarawa li, se na yaluma, se na dauveivakacacani, se na dausiga, se na luvaiwale, se na dauveivakarerei, se na iseleiwau? Sega, ia na ka kece ga oqori eda sa gumatua sara kina ena vuku i koya sa lomani keda. Niu sa kila vakaidina ni sa sega ni rawata na mate, se na bula, se ko ira na agilosi, se ko ira sa liu, se ko ira sa kaukauwa, se na veika sa yaco nidai, se na veika ena yaco e muri, se na ka cecere, se na ka titobu. E dua na ka, dua tani na ka me tawasei keda mai na loloma ni Kalou sa tu vei Karisito Jisu na noda Turaga. Meda sa masu. A mai cava i kea na itavi ena siga edaidai, ni keimami sa mai vakacavara na cakacaka bibi e veiqaravi, vakasuka qele vei ira na nomuni vaqa ena siga nikua. Vinaka vakalevu na bula yaga. Vinaka vakalevu na vuvale vinaka. Vinaka vakalevu na itavi kece ga era sa mai qarava. Era sa lesu yani vei kemuni, ni solia tu ga na vakacegu vei iratou na gone. Eratou vakila na nodratou inuinui o i kemuni na Kalou. O ni sa voleka vei iratou ena veigauna kece ga. Keimami vakanuinui ena siga nidai, keimami lesu na veiwekani, keimami lai raica ka raitayaloyalotaka na nomuni lewa na Kalou, a lewa dodonu ka lewa savasava. A kalougata kemuni ko Jiova, ka maroroi kemuni. Serauni kemuni na mata i Jiova ka yalololoma vei kemuni. A na mata vei kemuni ko Jiova ka solia vei kemuni na nona vakacegu. Ia na vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa. A maroroya na yaloda kei na lomada meda veikilai kei na Luvena ko Jisu. Buti keda vata na vakacegu kei na loloma sa vu mai vua na Kalou levu na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa neimami vakavuvale, vakaveiwekani ena siga nidai kei na veigauna kece ga. Keimami qai kerea na Kalou me kakua saka ni mudu. Emeni. Jisu.